y a un film qui est intimement lié à mon enfance, c'est bien L'Homme de Rio. Jean-Paul Belmondo et Françoise Dorléac m'avaient charmé et même ébloui. C'était le début d'un long voyage au cœur de la musique brésilienne. Il n'est toujours pas terminé. Quitter son pays, sa famille, son armée, ses copains. Franchir les océans pour voir une donzelle s'agiter dans un bruit de 4 heures. Ça vous paraît normal? Plus tard, il y aurait un homme et une femme. La voix de Pierre Barou, chantant comme il se doit à la limite de la justesse, mais avec un charme fou, la samba sarava de Baden-Powell. On m'a dit qu'elle venait de Bahia, qu'elle doit son rythme et sa poésie à des siècles de danse et de douleur. Ça faisait rêver, surtout avec Anouk Aimé. Plus tard encore, il y aurait Brasil de Terry Gilliam. Je n'étais pas si fou du film, mais le thème, en revanche, légendaire, addictif, m'avait tout de suite obsédé. Dans les années qui suivraient, je le croiserai d'ailleurs bien souvent, et ce n'était certainement pas un hasard. D'abord dans Banana Split de Busby Berkeley, interprété par un chanteur à voix qui y mettait tout son cœur. Et puis dans Stardust Memories de Woody Allen, où une chanteuse improbable reprenait le thème en anglais. Et même dans Bye Bye Brasil de Carlos Teges, film authentiquement brésilien lui, chanté toujours en anglais par Frank Sinatra alias The Voice. Sans oublier la sublime version instrumentale de Jobim, que j'adorais plus que tout, au générique d'un beau film de Joaquim Pedro de Andrade, Os Inconfidentes, en français Les Conspirateurs. Le Brésil et sa musique m'avaient donc envoûté. Et il y avait un autre film qui n'était pas pour rien dans cette aventure hypnotique, c'était bien sûr Orfeo Negro, dont les scènes de carnaval filmées en temps réel à Rio m'avaient vraiment impressionné. Il n'y a guère que Rio, le dessin animé je veux dire, qui a réussi à faire aussi bien sur le même sujet. Bel exploit. Bon, il était temps que je me plonge vraiment dans le Brésil profond, et là, le cinéma novo était idéal. Tout particulièrement Terre en transe de Glauber Rocha, dont la vision à Nantes en 1982 m'avait littéralement submergé. Mais j'aimais aussi le corps sublime de Zezé Mota, dansant sur une musique presque africaine dans Chica da Silva de Carlos Teges. Les tambours de Macunaíma de Joaquim Pedro de Andrade. Ou encore cette scène de trance dans Antonio das Mortes de Glauber Rocha. Ce que j'aimais plus encore dans la musique brésilienne, c'était la samba des années 40. Comme dans Madame Satan de Karim Aynouz. Ou dans Opera do Malandro de Rui Guerra et les grandes comédies musicales en costume avec une bande-son signée Chico Buarque. Mais ma préférée, c'était évidemment la grande Carmen Miranda, actrice et chanteuse, exilée volontaire aux États-Unis d'Amérique, mais toujours très brésilienne avec ses costumes extravagants, même quand elle était accompagnée par Benny Goodman. Paducah, Paducah, if you wanna you can rhyme it with bazooka, but you can't poo-poo Paducah, that's another name for paradise. Elle avait beaucoup fait pour la réputation internationale du Brésil, grâce lui en soit rendue. Tout comme la délicieuse Astrud Gilberto qui me ramenait invariablement à la bossa nova et à ses effluves. Astrud Gilberto dont j'avais retrouvé une performance parfaite sur The Girl from Ipanema dans un obscur film américain de plage où elle était tout simplement accompagnée par Stan Getz. On a beau connaître ça par cœur, ça marche toujours, en tout cas sur moi. That when she passes, each one she passes goes. Ah.
J'aimais bien aussi la version des frères Bridges, Jeff et Beau, dans Suzy et les Baker Boys. Et plus encore, cette fille d'Ipanema en version, comment dire, plus allemande. Dans OSS 117, Rio ne répond plus. Ce qui me faisait d'ailleurs penser immédiatement à l'arrivée triomphale de Hubert Bonisseur de la Batte à l'aéroport de Rio, au son très entraînant de Os Grilos de Marcos Vallier. Et puisqu'on croise les cultures, je n'oublie pas l'utilisation parfaite de Insensatez de Jobim dans Liberté Oléron de Bruno Podalides. C'est en texte, ça? Non mais détends-toi, Jacques. Qui trouve un prolongement naturel dans Lost Highway de David Lynch. Avec le cinéma, la musique, le Brésil, tout est possible. Puisqu'on est dans la bossa et le Brésil, restons-y avec cette version éminemment sympathique de Desafinado dans Os Desafinados de Walter Lima Jr. Si você disser que eu desafino amor. Évocation réussie d'un groupe de bossa nova dans les années 60, où le héros charme sa belle dans Central Park avec un Copacabana, chanson des années 50 que j'aimais particulièrement. Copacabana, princesinha do mar. Ce qui me ramenait évidemment, éternellement, à Orfeo Negro et son mania des carnavals, encore un standard international. Le cinéma avait quelque chose de génial, il me permettait régulièrement d'entendre mes idoles brésiliennes au détour d'une bande-son. Mon préféré, bien sûr, João Gilberto dans Os Inconfidentes. Farolito que alumbras apenas me cai deserta. L'immense Chico Buarque au générique de Bye Bye Brasil. Bateu uma saudade de ti. Eu só ando dentro da lei. Elis Regina sur une corrida filmée par Pedro Almodovar dans Parle avec elle. La grande Gal Costa, muse du tropicalisme, dans une séquence de Gabriela, un film de Bruno Barreto qui me permettait au passage d'admirer la plastique de la grande Sonia Braga, ce qui ne gâtait rien. Bien sûr, Caetano Veloso chantant Cucurucu Paloma à la perfection. Como sufría por ella, que hasta en su muerte la fue llamando. Ay, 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 ay. Cantaba. Ay, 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 ay. Gemía. Ou son compère Gilberto Gil dans une scène très attirante au cœur d'un film génial et avant-gardiste, Copacabana mon amour, signé en 1970 par Rogerio Sgarzella. Georges Eben que j'idolâtre dans une séquence de Macuneima. Et puis, cerise sur le gâteau, les désormais légendaires reprises de David Bowie en portugais par Seu Jorge dans La vie aquatique. Rebel Rebel ou Space Oddity. Je ne m'en lasse pas. Bon, dans la musique et le cinéma brésilien, il y a bien d'autres choses encore qui m'excitaient. Le Foro du Nord-Est et ses accordéons, par exemple dans Bye Bye Brasil. Ou encore, dans un tout autre registre, le baile funk de Rio, au début de Tropa d'élite de Carlos Padilla. Nesse país todo mundo sabe falar que favela é perigosa, é lugar ruim de se morar. Mas ela é muito... Et même le jazz, ici d'Edson Machado, dans une scène de terre en transe que j'adore.
Le jazz, le Brésil, le noir et blanc. Et oui, tout à coup, ça me fait penser à un autre film qui remonte en moi comme une bouffée d'extase. La plage du désir de Rui Guerra, que je me rappelle avoir vu il y a une bonne trentaine d'années à Paris avec une musique signée Louise Bonfa. Ces images de Rio en noir et blanc, avec ce son de saxophone venu de loin, ça me fait frissonner. Et puis surtout cette femme qui court nue sur une plage déserte à la poursuite d'une voiture qu'elle ne rattrapera pas, au son étrange, haletant, mélancolique, de percussions mêlées au sax. C'était comme un éblouissement érotique, cinématographique, musical, existentiel. Cette femme, c'était Norma Bengel, actrice et chanteuse. Elle me poursuit, comme cette plage, comme cette lumière, comme cette musique. Je ne l'oublierai jamais.